Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó báiyain, gom asó né? Alhamdulillah, Allaye gom raikké báiyain. Toi tuáñra ken asó báiyain, gom tom asó né? Te alhamdulillah, Allaye báiyain bála raikké. Toi hono hon decót asó, decót táko, bidecót táko. Toi añár video bá ze lob faiba lob fo, Allar waste faille uggúa uggúa like maijjó, faille uggúa uggúa share mariba Allar waste. Toi báiyain bec bec gorí like mariba, faille báiyain share mariba. Toi beca beci cúndor zaga báiyain, beca beci cúndor zaga. Like goijjó, faille share maijjó. Toi hondilla cúndor zaga só báiyain, beci óile beci cúndor zaga. Like mariba, faille uggúa uggúa share mariba Allar waste. Toi báiyain bec bec gorí like mariba, faille share mariba uggúa uggúa. Beca beci cúndor zaga báiyain, beca beci cúndor zaga. Te hone hoçé asó? Te hone hon decót asó? Live ot aijjó goi. Live ot komar añár video bá ze lob faiba lob fo. Allar waste bec bec gorí like mariba, faille share mariba. Hone hon halotot asó báiyain? Toi báiyain bec bec gorí like goijjó, faille share mariba. Hoçé asó báiyain? Aijjó goi, aijjó goi, live ot aijjó goi. Like mariba, share mariba. Toi báiyain, bec bec gorí like goró, faille share maro. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.